Tinggal bawa hai bus kang na salah lagi kau rusab lagi jaka. Kini sini balai guruttopurno important sini CC meeting engka sini NC Department quarter ro. So kemang mau topik ti kok salaika. Ek number je agenda engkai sini present political situation. Auto sini subgroup salaika. Tak sengke sini sini block level lo. Ini BSC, BSC bela onek problem itu tongka, apa tu pun salah ikan. Kita cini Delhi Abhijan, so ini komedi khaka, so Delhi o thangnai, cini pandemic pai khangkai, cini IPF terap teke, tei, cini 23 August, awak seng palai lenai, tei seng o pandemic pai meni ulau no, seng kaisa central gathering, seng khlai nai, cini jot cini allied organization tigi, seng kaisa big gathering khane bak chung nakha tei chung committee khaika jot to chini block go thangai chung ni review khlaine bagai chung kaise committee chongkha jot to tibrani ADC block go thangai chini MLA rok ar chairman chung chongkha Prem Kumar yang no bon netritwe chung jot to block thang visit khlainai obekle chung kabang program nakha chini chung omo saimo chung omo chini routine meeting chini CC meeting chung khalai tang laigo tei chini July mas bising hono, kini jod to chin division level reform mak lainai, research desor mak lainai, kini youth IPFT, IWFT, kini jod to allied organization te IPFT, kini 34, 34 kini tongo division, abra nate bisa reshuffle khlai, review khlai, total ke form khane bagu chung, abo chung nides reka, bodi bagu chung kabang mat tini, chung kok salaika, angka kawo. Jeng tewas jeng IPF tu revive khlainai jeng saimano tabok chini IPF party rok takor jeng thik tongkho chini ground ro chini village level lo division level primary committee onjol committee abo jeng tei revive khlainai ang khakawo chini padi tei bu hamnai chini kwang ta chini program action plan jeng khlaika aboro jeng immediately July mas bisino abo jeng khlainai tei bo jeng ornukha chini koijon neta rok chini thanglai ro jeng chini expel khaika jeng party sijan tonaka orok tu chini tongo chini chairman khoroksa Narendra Deborma boro jeng chini meeting o jeng expel khlaika 6 year ni bagai te chini Bires Deborma jeng boro expel khlaika te chini Prakash Sisim jeng boro expel khlaika te chini yu ni buri bodol ni chini Sopran Deborma jeng boro expel khlaika te chini Adishani chini Peter Deborman go sing expel khlaika kono chung 6 bosor ni bagai expel khlaika abo chung chini sidanto nakha tei busung chini bisingo je borok chini chung rinukha chini paper chung nukha abo paper se chung nukha chini paper bung se askel foria do je chung nukmani abo false report sing khobor nakha sing Bishokoti Deborma tei Jonathan Deborma chini MLA no boro Jonathan Tripura borok je chini oino padi thangna me khni borok allegation tik laimani abo false abo totally false ang request khainai je babe omhai sotik ni report mai sa pento jate omhai ta khaitum ai request chini potiron koinai media koinai jate omhai false report ta rauthum sing boro malaika singlaikha tini ro Jonathan Tripura chini MLA bo present tongo sing mono singka bokuno saimaya abangai ang amono sanai je tini public ro kuno bibanto tangni borok mau tini potrika ro false report tayo abri bagai sing kuno bakhabaina gere sing ta kuntu thik tongo tini IPFT sing ground level lo sing balai strong tongo ambai